Hello, I just said that Hua, Lisa Times Squabi, Huabi Beflango. Now, Titi Jena ni Jetchilla Mapedo, Cochua Tiashi Dishing, Nieshi Dish, Chabu Shila Sani Amunani, Loja Diqua Jutiama, Loja Diqua Jutiama, Loja Diqua, Quamudama, Namudama Tishi, Omanani, Lach, Bamatishanani, Akuch Futiasan, Gamdim, Potawangami, Nono Titoma, Hitope, Futiama, Do Jamagflango. Ngawati di jina ni jetsi ngama pedo lachinga mi ti ngamu dama ngasin lachinga jeti jinga sin ti di jina ni gamdi mi kona ni potao kona ni nono toti tokwa jo hitope fetiama ngalo ngawa gwa gima gi sina ni pati pan kwa mala ije kwa akche kwa tia sin e jugwa mi no nani ngune akche kwa nye sin tin he na ni ti thoma nono toti thoma hitope kwa jo voli vuwa ma da ti kalo bibalo Khulupa pavunga mi akche ni nyama ngasa katche jamisama ngasa ni tikwa sunga mi tiku de tihwa dolusha ni majamisuna matane bi gukwa ma khujsuma pati yuli betialo lachete ti mauna ni chokha kwa lisa za ngani lazi khulazi tiza muchilazi tiza kwa kisa za lupa pa khulupa pa wa honya akche za kosa ne wani ni papa kwa le tele lachi khkunya ngani ti mari mats ewa jipu kwa le lachi khkunya nets kwa le lachi khkunya isin akh zakwalo lachete ti shinani akhba shinga mi ti mama jwasan akhba ma zaje ni lachigni voice ngani lachig te tebe kaisani ashizali so se maju zedi we mats ku ji kwa jo lo shinga ma pedo do wi chi sani lao shi zaje ni idu ngami golakwalo